Kanglaipa Punba Kholau update Lokhocherake, PR Pamba Kukisingi Bunker Masana Upai Layer, Kangbadagi Sidok Chakre location Kangbai. Editorial column the Lokhocherake, Union Home Minister Giyathang Yang Badai. Manipuri Security ki Fibam Gimatang, the Union Home Minister Amisana, New Delhi the review meeting Amapang talk to Manipuri Governor, the Manipuri Housing Oriba. Law and order ki Fibam Masigi Matang, the Jackson World Kapi, Kibagaloina Toga, the Batavak Toram Sing Lautokre. Handak Union Home Minister na Manipur gi damak lokhalak liba thabak thoram sing asi thenglabasu thengna afaba khongthang amani lagliba March Nepal dagi National Highway yauna lambi pumnamak mahausagumna miyambu chathok chasin yahangadabani haina akanba yathang ama Manipur gi Governor Ajay Kumar Balada tawtharakhi masi soidana Governor na thabakta onthokna bahonagadauri chairaksida Kuki Jofuruf ki maikai dagi lagliba wafam na makoida Tonganba administration ama pigadabani haiba chapchaba firep amana Governor gi yathang ngaloidawagi mami ama taba ui Hauzik lairiba fibam asidi athingba ama leina lambi ayamba hangdokpa haibasini matang sida lakliba wafamna lambi hangle haiduna chatpa matamda security singda kadai fawba ngakpi senbiba ngamgani haibasini kariguma lambi hangle haiduna chatpa matamda thoaningdaba thawdo wathok tholaklabadi maduda lakadaba consequent adu afaba oigani thajade adumakpu PR ni na kari orakpa yai haibadu yengbatai center na Manipur da miyamgi mihutna semba lenga ama Uthai Kraba matungda anawba lenga ama amuk semandana thamliba asi manungda karigumba kharadi soidana leiramgani Kuki Jofuruf na nongmai kapa tawhandana ching amasung tamgi aina yadaba maungda pairiba khulaising lokhatpagi thabak amasung haujikana chathari nongmai bu painadrabadi nongmai kapagi thawdok thoklaroi nongmai kapnadraba lambi thong faunaraba amadi Kuki Jofuruf na taliba dabi tonganba administration pidabada yanaraba matamda Union Home Minister gi thabak thoramsi soidana mai pakani khali Thabak-tagi potharaba official sing re-engagement tawhandana ba Governor da taksinkhre thabak-tagi matam loiduna potharagadaba official sing re-engagement tawduna thabak maka pahenbagi chanabi ama lairiba si muthat pinaba Manipur ex MLA Welfare Association na Governor da cherol ama piduna taksinkhre Association asigi working president Dr. Nimai Chalnuang na khuyek piduna Governor da pisinkiba cherol aduda haukiba chahi khara asida Manipur da chanabi ama oina thabak-tagi matam loiduna potharaba official singi marakta amuhana makhatana thabak pahenbagi re-engagement chanabi ama oiduna lakli chanabi asimak mapung fana muthatnaba Manipur Government Services Federation gi maikaidagi Chief Secretary da mamangda khangankibasu laikre cherol aduna makhataraduna hai thabak-tagi potharaba official singi marakta re-engagement tawba haibasi policy amagi makhada akhanaba amagi specialized person singda tawi masishu akhanaba rule amadi regulation gi makhada tawbani hariba rule asi karigumba Phil ama yamna experience leiraba mahangna thabak-tagi pothakraba matung matam khara atopa mioi amana hekta mengkhatpa ngamloidaba case khara da matam kharagi oina re-engagement asi tawbani adumakpu hariba case asi nataba tonganba interest khara da thabak-tagi potharaba officials amabu makhatana thabak puhanbagi chanabi asina naha oiriba amadi experience leiraba employees singi service career chaun apanba amadi ayetpa oheli amadi promotion kajagadaba atopa employees singda promotion kaba fangandana bagi achauba maram amasu oheli cherol aduna makha taraduna haukiba matam khara asidadi akhanaba case ki makhada re-engagement tawbagi mauta chanabi ama oina department ayambada karigumba basis amata yaudana tawnari masima corruption bribery embellishment fraud nepotism maladministration mismanagement amadi angamathau singna sakti lana sijinnabagi khudam amani maram asina ikai khumnariba Governor na wafam asida munna khanthabiduna miyamgi interest amadi achumbagi damak chanabi asi khudakta muthanaba thabak lokhat piu haina su Governor gi pungning chingsilli